Инде шигырьләремдә ла көйгә алып, кобаер йырлап ишеттергем килә һеҙгә. Иманға ынтылығыҙ. Иман һүҙе еткерәмә, Алла бар тип мин беләмә, иманға ынтылығыҙ, Алла ҡоло булығыҙ, яманлыҡты ҡуйығыҙ, яҡтылыҡта тороғоҙ. Эскелек ул яманлыҡ, ғәйбәт һүҙ яһалағайлыҡ, алдашыу һәм урлашыу, тамуҡҡа киһетеп барыу. Гонаһта булыр ҡалыу, мәңгелек үтә таяныу. Изгелек эшләү яҡшы, тормошоң булыр яҡты, һаран булыу нәпселек, ҡалыр байлығын сереп. Ҡас гонаһтан һин елеп, иманға киле иң элек. Иман юлын мин беләме, тыйылыу кәрәк геләне, самагонды ҡойоуҙан, араҡы ҡололаныуҙан, наркотикты ҡаҙауҙан, гонаһ ҡолоһо булыуҙан. Әшәке һүҙҙе белмә, тыйылыу кәрәк гелән. Әшәке һүҙҙе белмә, матур һүҙҙәрҙе һөйлә, тыйылыу кәрәк гелә, яманлыҡты ҡуйыуҙа, яҡтылыҡта тороуҙа, матурлыҡта тороуҙа. Бөйөк Аллаһа ул берәү, иманлыға ул терәү, бөтә нәмә Алланан, күренмәгәне тыналған. Данлармын мине туҡтамам, туҡтатыр мине Аллам. Язаһын бирҙе Алламы, йәшәһен ереҙә баламы, ғүмер буйы эҙләрһең, күктә интеҙләнерһең. Хөкөм итәмен йәнеңә, һөйләй алмаҫы бит телең. Тән басыҡ ереҙә серей, йән сыға улы бит үлмәй, яуапҡа ул тартыла, иманлылары ҡотола. Хөкөм булмай уларға, тоғро булғандарға. Алданмағыҙ донъяға, ҡыҙыҡмағыҙ һеҙ малға, машинаға, аҡсаға, бар нәмә ереҙә ҡала. Тутыҡлана, тарҡала, байығыҙ һеҙ иманға. Барабыҙ беҙ Аллаға, ике китабы ҡулда, тормош китабы уңда, хөкөм китабы һулда. Иманлылар юл таба, ожмаҡҡа киһелеп тула. Айыра күкетә Хоҙай, унда аҡлаһаны булмай. Иманлылар уң яҡҡа, керә улары ожмаҡҡа. Иманһыҙлар һул яҡҡа, мәңгелек һүнемәҫ утҡа. Һуңламағыҙ килегеҙ, Хоҙайҙа юлы белегеҙ, хәҡиҡәт тормош унда. Һынау тотабыҙ бында, ынтылығыҙ иманға, ҡотҡарыусы Хоҙайға. Бына ошолай итеп шиғырҙарҙы һөйләгәндән һуң, шиғырҙар яҙылғандан һуң музыка итеп һораным Хоҙайға. Ул йырлар бит инде шиғырға яҙыла. Шулай итеп һорағандан ошо мөнәжәт көйләре төшә башланы. Бына ошо мөнәжәт ул оҙон ул. Мин аны һеҙгә ҡыҫҡа итеп йырланым, һуңынан үҙегеҙ ҡарап, улында шиғыр итеп тә һөйләгәннәре килеп сығыр. Бына ул яҙыла бит инде. Инде бына Әлфиә апайығыҙ тыңлағыҙ килһә, кнопкаға баҫаһығыҙ ҙа үҙегеҙ тыңларһығыҙ мине, йәме? Инде иманға килегеҙ, мин һеҙгә өйрәтәм. Ғайса Мәсих тере Алла, ул эргәгеҙҙә генә тора, ул һеҙҙең өсөн ҡорбан булып күктән төшкән Алла бәрәне. Бит хәҙер әле лә бит бына салалар бит малды ҡорбан итеп. Ә ул кәрәкме? 2000 йыл элек Ғайса үҙе килгән. Хоҙай үҙе кешегә әүерелгән дә, Мәрйәм анабыҙҙан тыуып, беҙҙең өсөн үлеп терелгән, 30 йәшендә, 33 йәшендә уҡыусыларын эйәртеп йөрөгән, ҡаланан ҡалаға илсе Ғайса булып йөрөгән бит ул. Ана шуны ҡабул итегеҙ. Ул бит үлде һәм дә терелде. Хәҙер ул рухы һәр бер кеше менән тыуа икән бала, әҙәм балаһы булып. Ә уның ҡаршыһында ғына Ғайса Мәсихтең рухы, изге рух бар. Шуны бит саҡырырға кәрәк. Алла әйткән бит яҙмала. Ҡулдан төҙөлгән йортта мин йәшәмәйем. Һеҙҙе мин яраттым. Ошо итеп кеше булып тыуҙығыҙ. Мин һеҙҙең күңелегеҙҙә, йөрәгегеҙгә керетегеҙ, мин көсләп кермәйем тигән. Ә уны саҡырыу өсөн йөрәккә, гонаһлымын, ғәфү ит, Ғайса, һин минең өсөн үлеп терелгәнһең. Ғайса Мәсих, Хоҙайым, Аллам, ғәфү ит мине, һин ҡотҡарыусы, һин тере Алла, һин тере һыу, һин рух икәнһең, мин һиңә йөрәгемдән урын бирәм һәм ғәфү үтенәм тип әйтеү генә кәрәк бит инде.